Expansión. El universo se expande constante e infinitamente. Los imperios se expandían y conquistaban naciones enteras. El cristianismo empezó su expansión tras la partida de Jesús. Y así, miles emprendieron el camino a extender su palabra desde Jerusalén hasta el último rincón de la tierra. ¿Y tú, sigues con esa misión? Si estás aquí hoy, es porque estás llamado a tomar este reto. Bienvenidos a nuestra nueva serie, Expande. Emprendedores que expanden su mundo. Hemos sido transformados. We zijn getransformeerd. Hemos sido empujados a convertirnos en emprendedores. We zijn gedwongen om entrepreneurs te worden. No nos queda de otra En we hebben geen ander que salir keuze afuera daar naar buiten gaan y convertirnos en lo que la palabra de Dios dice que nosotros somos. en te worden wat het woord van God zegt dat we zijn. Emprendedores. Entrepreneurs. Hombres y mujeres con capacidades, Mannen en vrouwen met capaciteiten. con sueños, Met dromen. con visiones. Met visies. Hombres y mujeres destinados. Mannen en vrouwen die voorbestemd zijn. He dicho destinados. Voorbestemd. Dijeron 3 amén. En alleen 3 zeiden aan. Solo 3 son destinados. Solo 3 entendieron su llamado. Hebben alleen 3 hun roeping begrepen? Dios nos ha destinado desde antes de la God heeft ons creación. allemaal voorbestemd. Eso se llama predestinación. Dit heet voorbestemming. Aleluya. Y hoy el Señor dice de nosotros: En vandaag zegt de Heer vosotros over ons, sois emprendedores que expanden mi reino. jullie zijn entrepreneurs die mijn koninkrijk uitbreiden. La palabra expansión Het woord uitbreiding es una palabra compuesta por 3 sílabas is een woord in het Spaans dat bestaat uit 3 delen. del latín. In het Latijns. La palabra ex, que significa hacia afuera. Het woord ex, dat betekent naar buiten. La palabra pandores, que significa desplegar o alargar. Pandoris, dat betekent verder leggen. Y la palabra sion, En Sion, que significa accionar, dat acción. betekent actie ondernemen. Entonces queremos decir Dus we willen zeggen que expansión es nada más y nada menos dat expansie que la betekent acción de extendernos hacia afuera. de actie om ons naar buiten uit te breiden. La expansión es la acción de extendernos hacia afuera. Expansie is de actie die je onderneemt om je uit te breiden naar El buiten. universo está en continua expansión. Het universum die is constant in expansie. Cuando yo estaba en la escuela primaria, me dijeron que habían 9 planetas Toen ik op school zat, vertelden ze mij dat er 9 aarden zijn. y ya no hay más, Planeten. ya no son 9, En het zijn niet meer 9. ya son más de 9. Het zijn meer dan 9 planeten. A cada rato anda uno nuevo creciendo o naciendo. Elke O keer están groeit er descubriendo eentje, uno nuevo. of ontdekken ze nog één. Se ha descubierto que hay hoyos negros que te conducen a otra expansión. Ze hebben ontdekt dat er dingen zijn die je brengt tot een ander. Pero más importante que la expansión del universo Maar belangrijker dan de expansie van het universum es la expansión del reino de Dios en la is de tierra. expansie van Gods koninkrijk hier op aarde. Dios se manifestó al hombre God manifesteerde zich de tot de una mens tremenda manera op een buitengewoon manier. desde el principio de la creación, Vanaf het begin van de con el schepping. propósito de que su reino Met als einddoel dat zijn se koninkrijk expanda entre la creación. zich zou uitbreiden tussen de creatie. En este mensaje En in deze boodschap nosotros vamos a ver las bases zullen wij kijken naar de que basis determinan la expansión del reino de Dios en la tierra. die de uitbreiding van Gods koninkrijk hier op aarde bepalen. Porque el reino de Dios o Want God- crece Koninkrijk o se desaparece. die groeit of die verdwijnt. Y el uno determina En de la een influencia del otro. bepaalt de invloed van de ander. Vayamos en la Biblia, Laten we naar de Bijbel gaan. en Hechos 17, capítulo 1. En Handelingen 17. Hechos 17, verso 1 en adelante. Vanaf vers 1. Hechos capítulo 17, verso 1 en adelante dice, Handelingen 7:1. y póngale atención a las palabras. Let goed op de woorden. Pasando por
Anfípolis y Apolonia, llegaron a Tesalónica, donde había una sinagoga de los judíos. Y Pablo, como acostumbraba, fue a ellos y por 3 días de reposo discutió con ellos, declarando y exponiendo por medio de las Escrituras que era necesario que el Cristo padeciese y que resucitase de los muertos y que Jesús, a quien yo os anuncio, decía él, es el Cristo. Y algunos de ellos creyeron y se juntaron con Pablo y con Silas. Y de los griegos piadosos, gran número, y mujeres nobles, no pocas. Entonces los judíos que no creían, teniendo celos, tomaron consigo a algunos ociosos, hombres malos, y juntando una turba alborotaron la ciudad, y asaltando la casa de Jasón o de Jason, no sé cómo se lee esto ya, procuraba sacarlos al pueblo. Pero no hallándolos, trajeron a Jason y a algunos hermanos ante las autoridades de las ciudades, gritando, estos que trastornan el mundo entero, también han venido acá. Estos que tratan de expandir el mundo, Deze die de wereld willen uitbreiden, también han llegado acá. zijn ook hier gekomen. La expansión, Expansie, su significado de betekenis ervan y el propósito de la creación. en het doel van de schepping. Todo comienza en el corazón de Dios. Alles begint in het hart van God. En los versículos que acabamos de leer, In de versen die wij hebben gelezen, encontramos 3 palabras que nos resaltan inmediatamente. zien wij 3 woorden die uitsteken. La primera que vemos es pasando por, Het eerste, terwijl ze reisden via, llegaron a. kwamen ze bij. Y la última es, En de laatste is, también han venido hasta acá. zijn ook hier gekomen. Esto nos da a nosotros a ver que los discípulos del Señor, los apóstoles, Dit laat ons zien dat de discipelen, de apostelen van de Heer, tenían un arduo sentir en su corazón een verlangen hadden in hun hart de querer expandir el reino de los cielos. om Gods koninkrijk te willen uitbreiden. Se sentían llamados por Dios directamente Zij voelden zich persoonlijk geroepen door para God llegar a los confines de la tierra con el evangelio. om tot de uiterste van de wereld te komen met het evangelie. Nada ni nadie los estaba deteniendo, ni Niks. tampoco lo iba a detener, En niemand kon ze stoppen, para que el reino de Dios zodat Gods koninkrijk fuera expandido hasta los confines de la tierra. uitgebreid zou worden tot het uiterste van de wereld. Cuando dice pasando por, Wanneer er staat, terwijl ze reisden langs, nos da a entender a nosotros zien wij que los apóstoles del Señor no se detenían en ninguna parte. dat de apostelen nergens stopten. Ellos estaban de continuo en movimiento. Ze waren constant in beweging. Entonces yo pienso en Cristo, Dus ik denk aan Christus, cuando Jesús le decía a sus discípulos, cuando los enviaba de 2 en 2, hij de discipelen 2 en 2 stuurde que no se detuvieran, en zei dat ze niet moesten que stoppen. caminaran rápido a donde tenían que ir. Dat ze snel moesten gaan naar waar ze moesten gaan. Alguien dijo una vez En iemand zei ooit que cuando un hombre compra una casa, dat wanneer een man een huis koopt, es porque este hombre se quiere asentar, is omdat die man een plek wil hebben. se quiere quedar ya tranquilo. Een plek wil hebben waar hij rustig kan blijven. En inglés dirían, In het Engels he zeggen wants ze to dan, settle down. I'm feeling English today. Hey. Pero maar aquel que todo lo entrega, degene die alles geeft, como fueron los apóstoles del Señor, zoals de apostelen dit son deden, gente que de continuo están en movimiento. zijn mensen die constant in beweging A donde me zijn. manden, allí voy. Waar ze me ook heen sturen, A daar donde zal me ik quieren, gaan. allí estaré. Waar ze me willen, daar zal ik zijn. Por eso dice la Biblia, pasando por, Daarom zegt de Bijbel, terwijl ze reisden, no niet se detenían bij, en ninguna via, parte. ze stopten nergens. Lo otro es que dice que llegaron a. En het andere is dat ze kwamen bij. Esto nos da a entender a nosotros que cuando ellos se proponían Dit laat ons zien dat wanneer ze iets voor ogen hadden, llegar a algún lugar, iets voor ogen hadden om ergens ellos te lo komen, lograban. ze dat behaalden. Ellos pasaron por ciudades Ze gingen langs steden, porque iban en destino a otra ciudad. want ze hadden een andere stad voor ogen.
El evangelio tenía que ser llevado Het evangelie moest gebracht hasta los worden. confines de la tierra. Tot het uiterste van de wereld. Y a ellos nada ni nadie lo iba a detener. En niks kon ze stoppen. Salieron a expandir el evangelio, Ze gingen om het evangelie uit te breiden. el reino de Dios. Gods koninkrijk. Y entendieron los de Tesalónica. En ze begrepen de mensen Y in también Thessalonica. dijeron, han llegado hasta acá. En zeiden, ook tot hier zijn ze gekomen. Cuando los apóstoles se proponían llegar a un sitio, Wanneer de apostelen voor ogen hadden om tot een plek te aún komen, le durara un día, ook al duurde het una een dag, semana o un een mes, week of een y maand, si posible un año, of een jaar, ellos iban a llegar dan a ese zouden lugar. ze daar Porque ook komen. ellos en su corazón arraigaba Want in hun hart el deseo de expandir el reino de hadden los zij het cielos. verlangen om het koninkrijk uit te breiden. Pero ¿de dónde nace este principio? Maar waar wordt deze principe nou Para poderlo ontstaan? apreciar bien, Om die goed te kunnen tenemos que vasthouden, entender que el principio del reino no nace moeten wij begrijpen dat het principe van het koninkrijk niet ontstaat en las naciones ancestrales, in de naties, como en Babilonia y Egipto, zoals Babylonië of Egypte. como nosotros comenzamos a ver Wij beginnen te zien en la Biblia que el pueblo de Dios sale de Egipto in de Bijbel dat het volk van God uit y en el Egypte desierto vertrekt. va ambulante, En in de woestijn zijn ze dan. y luego vemos que el pueblo llega a la tierra prometida En daarna zien we dat ze tot het beloofde land komen. y le exige a Dios rey. En eisen God een koning. No fue que ellos lo vieron allá y comenzaron a exigir. Het was niet dat ze het daar zagen en begonnen te Más bien eisen. el principio del reino Het principe van koninkrijk nace en el corazón de Dios, wordt geboren in Gods hart. en el cielo mismo, In de hemel zelf. en el corazón de Dios. In Gods hart. Dios. God. Nosotros creemos que Dios es un hombre. Wij geloven dat God een man is. Ya cuando hablamos de Dios ya sabemos de quién hablamos. Wanneer we het over God hebben, weten we Pero over wie we het Dios, hebben. la palabra Dios no es su nombre. Maar het woord God is niet een man. Es sencillamente una descripción de su carácter. Is een beschrijving van zijn karakter. Es una descripción de sus cualidades, Een beschrijving van zijn kwaliteiten. de su naturaleza. Van zijn nature. La palabra Dios Het woord God denota de alguien que existe por sí mismo. is van iemand die bestaat uit zichzelf. Alguien que es autosuficiente. Iemand die genoeg is. Alguien que no persiste de nada ni de nadie para existir. Die niet afhangt van niemand om te kunnen bestaan. Alguien que está por encima de todos. Iemand die boven iedereen en alles is. En su corazón In zijn hart nació aquel principio. werd die principe geboren. En la creación, In de creatie. Dios existía desde antes de la existencia de la creación. God bestond al voor de schepping van de wereld. Antes de que la creación fuese, Voordat de schepping er si was. usted abre su Biblia en Génesis capítulo 1 Als u uw Bijbel opent in y Genesis usted ve 1 cómo comienza el versículo 1, en u ziet hoe de vers begint. en el versículo 1 dice, en principio In het begin creó Dios los cielos y la tierra. schiep God de aarde en de hemel. Pero antes de que el principio Maar comenzara, voordat het begin al ya ontstond, Dios estaba. was God er al. Dios era antes que el principio. God was voor het begin. Todas las cosas fueron en Dios creadas. Alle dingen werden in God gemaakt. Por Dios Geschapen creada. Door God. Amén. Amen. Dios creó un mundo God heeft een wereld para geschapen nosotros invisible. die onzichtbaar is. Un Voor mundo ons. Een wereld que está por encima del nuestro. die boven onze wereld Es is. de donde se conoce la palabra supra, Is waar het woord supra que quiere ontstaat. decir que está por encima. Dat betekent is bovenop. Que está superieur. sobre. Is superieur aan. Es de donde viene nuestra palabra sobrenatural. Daar komt het woord bovennatuurlijk vandaan. Ahora bien, la palabra sobrenatural es como la palabra Trinidad. Het woord bovennatuurlijk is als het woord drie-eenheid. No se ve en la Biblia, no aparece en las escrituras. Je ziet het niet in de Bijbel. Pero cuando usted se mete con el libro y Maar entiende wanneer a Dios, je het entenderá leest también En je God begrijpt, zult u ook begrijpen que hay un contexto completo de lo sobrenatural. dat er een context is over het bovennatuurlijke. El mundo invisible fue creado por Dios De onzichtbare wereld is geschapen door God. y del mundo invisible En vanuit de onzichtbare se wereld creó el visible. is de zichtbare wereld ontstaan. Este acto creativo de Dios Deze creatieve handeling van dio God lugar al concepto de dueño, gaf het concept van de eigenaar, gobernador, van regeerder, de gobierno. van regering. Dios es el dueño God is eigenaar de la creación. van de creatie, van de Dios schepping. es el dueño God is de de lo eigenaar creado, van wat geschapen del mundo is, invisible, van het el zichtbare cual usted y wereld, yo no podemos ver, of de onzichtbare wereld pero die que wij como niet dice kunnen zien. Pablo en Romanos 1:20, Maar zoals Paulus zegt in Romeinen 1:20, dice, porque
las cosas invisibles de Él, Want de onzichtbare dingen, su eterno poder y deidad, zijn eeuwige macht, se hacen claramente visibles worden duidelijk desde la creación del mundo, vanuit de schepping van de wereld. siendo entendidas por Dios, En begrepen, perdón, por door, medio en begrepen door middel de las cosas hechas, van de dingen die gemaakt de zijn. modo que no tienen excusas. Die geen excuus kennen. Entonces, Dus, del mundo invisible van de onzichtbare wereld se hace real wordt werkelijk en las cosas que ya nosotros in vemos. de dingen die we wel kunnen zien. Las cosas que no veíamos De dingen die we niet konden se hacen zien, física a nosotros worden fysiek, a través de lo que sí podemos ver. worden werkelijk door de dingen die we wel kunnen Colosenses 1:15 y 16 dice, zien. Colossenses 1:15. hablando de Jesucristo, Ze hebben het daar over Jezus. Él es la imagen del Dios invisible, Hij is het beeld van de levende God. el primogénito de toda creación, De eerste van heel de schepping. porque por Él fueron creadas todas las cosas que Want door están hem en los cielos Zijn alle dingen geschapen in de hemel y que están en la tierra, en op aarde. visibles Zichtbare e invisibles, en onzichtbare. sean tronos, Zijn het sean koningschappen, dominios, heerschappijen, sean principados, sean potestades, todo fue creado por Él alles is geschapen door hem y en Él. en door hem. El reino sobrenatural es, Het bovennatuurlijke por lo koninkrijk tanto, is. un mundo En daarom invisible, no visto por usted y por mí, een wereld die onzichtbaar was voor u en voor mij, que es distinto is anders al nuestro. dan onze wereld. Jesús lo explicó de esta manera Jezus legde het op de volgende manier en el libro de uit. Juan capítulo 18, verso 36. In Johannes 18:36 Se le preguntó a Jesús que de dónde él venía, que de dónde era su reino, werd y él Jezus dijo, gevraagd waar hij vandaan kwam. mi reino no es de este mundo. Hij zei, mijn koninkrijk is niet Si van de deze este wereld. mundo fuera mi reino, Als het van deze wereld zou mis zijn, servidores pelearían dan zouden mijn dienaars para que yo no fuese entregado a los judíos. vechten zodat ik niet overgegeven Ahora zou pues, worden aan de Joden. Ahora pues, Nu, mi reino no es de aquí. koninkrijk is niet van hier. El reino de Dios Gods koninkrijk está por encima. is boven. Yo lo veo de esta manera. En ik zie het op de volgende manier. Lo natural, Het natuurlijke, lo palpable, wat tastbaar usted is, y yo u en ik, estamos dentro zijn de binnen, lo sobrenatural. binnen het bovennatuurlijke. Míralo de esta manera. Kijk het op de volgende Este manier. micrófono Deze viene a microfoon ser lo natural. is het natuurlijke. Y mi puño, En mijn hand, que lo cubre por completo, die het bedekt, es lo sobrenatural. is het bovennatuurlijke. Lo natural está dentro de lo sobrenatural. Por eso se llama In het supra-sobrenatural. bovennatuurlijk, daarom zegt het boven. Amén. Amen. Muy bien. Miremoslo desde el aspecto de la creación del hombre. Laten we het kijken van het ontstaan van de mens. Vayamos a la Biblia, por favor, al Laten we Génesis capítulo 1, versos 26 y Naar 27. Genesis 1, 26 en 27 gaan. En el Génesis capítulo 1, versos 26 y 27, dice la Biblia, De Bijbel zegt daar. hay una conversación en el cielo. En we zien dat er een gesprek is in de hemel. Dios está comenzando a crear todas las cosas. God die is bezig met alle dingen te Pero en un te momento maken. dado Dios se detiene y dice, Maar op een gegeven moment stopt God y es en donde zegt. vemos a Dios como entablando una conversación. En daar zien we dat God een gesprek voert. Dice la Biblia, De Bijbel zegt. entonces dijo Dios, En toen zei God. hagamos. Laten wij. Cuando usted habla de hagamos, Wanneer je zegt laten wij. significa que usted no está solo. Betekent dat je niet alleen bent. Pero tampoco es que está pidiendo permiso, Maar ook niet dat je porque toestemming Dios vraagt. es soberano. Want God is soeverein. Dios es omnipotente. Dios está por encima de todos. God is boven alles. Dios es el creador. God is de schepper. No necesita permiso de otros. Hij heeft geen toestemming nodig van Dice, anderen. hagamos al Hij hombre zegt, laten we de a mens nuestra maken imagen naar ons conforme a beeld, nuestra semejanza. naar ons evenbeeld. Y algo muy bueno que dice aquí, En iets wat hier staat. dice, y señoré En laat hem regeren. en los peces del mar, en las aves de los cielos, en las bestias, en toda la tierra y todo animal que se arrastra sobre la tierra. Y el 27 dice, En vers 27. y creó Dios al hombre a su imagen. A imagen de Dios lo creó, varón y hembra lo creó. No nos metamos ahí, pero a mí me gusta ese punto, pero no nos metamos ahí. Varón y hembra los creó Dios. Mannelijk en vrouwelijk schiep hij de mensen. La palabra que vemos aquí, donde dice creó, Het woord die wij zien schiep en el original del hebreo es la palabra bara.
is het in het Hebreeuws bara. que significa crear de la nada. Dat betekent iets scheppen vanuit het niets. Entonces Dios dice que vará de la nada al hombre. Dus God zegt bara, uit het niets maakte hij de mens. El hombre fue creado totalmente de la nada. De mens is geschapen uit het niets. Dice hagamos. Hij zegt laten Y la wij palabra maken. hagamos en el hebreo es asa, Het woord in het Hebreeuws is asar. que significa formar de algo que ya está creado. Dat betekent maken vanuit iets dat al geschapen is. Entonces el hombre es un ser creado de algo que ya estaba, pero que fue de la nada. Dus de mens is geschapen uit iets wat er was, maar uit het niets. Lo que era de la nada Wat uit het niets was, fue creado de lo que ya existía. was geschapen van wat er al bestond. Dios ya existía. God die bestond al. Por eso lo creó Dios a su imagen Daarom heeft God het naar y a zijn su evenbeeld semejanza. geschapen. Cuando habla de la imagen de Dios, Wanneer ze het hebben over Gods no se beeld, está refiriendo a su imagen física. hebben we het niet over zijn Dios es fysieke espíritu. beeld. Hij is geest. Dios no tiene una imagen física. God heeft geen fysieke beeld. Entonces nosotros sí tenemos algo palpable. Maar wij hebben iets dat No se está tastbaar is. refiriendo a que Dios es tan así como yo, We ¿verdad? hebben het niet over dat God Morenito net así, er zo quemado con el uitziet sol. als ik. Ustedes están demasiado serios, ustedes no saben lo nervioso que estoy yo aquí arriba. Trata uno de hacerle un chiste y se quedan igualitos. Dios mío. Entonces el hombre es Dus de mens is creado de la nada gemaakt uit het niets a imagen y semejanza de Dios. naar evenbeeld van God. Dios es la fuente God is de bron de la creación. van de schepping. Como hemos leído, todo Zoals está en Él. we hebben gelezen, alles is in hem. Todo proviene de Él. Alles is afkomstig La palabra van hem. fuente en el hebreo es Abba, Het woord bron in het Hebreeuws is Abba. que es también la que se traduce como Padre. Dat is ook hetzelfde als Por lo vader. tanto, Dios es el Padre de la humanidad. Dus God is de vader van de schepping. De van la de humanidad. mensheid, Amén. Van de mensheid. Amén. Amen. Entendemos pues Wij begrijpen dus que el hombre es la expresión de la naturaleza dat de mens de uitdrukking is moral y espiritual de Dios. van de morele en geestelijke. Y en el hombre creatie moran van los God. elementos de Dios, En in de mens zijn de elementen van God. de su naturaleza, los cuales van son el zijn amor, zijn de liefde, la misericordia, genade, la bondad goedheid y la compasión. en medeleven. Estas son las características que Dios desplazó en nosotros cuando nos Deze creó. zijn de karakteristieke eigenschappen die God in ons heeft gelegd. Cuando Dios creó al hombre, Toen God de mens schiep, lo que depositó fue su naturaleza wat en el hij hombre. legde in ons is hoe hij was, A zijn imagen nature. de Dios lo creó. Naar zijn evenbeeld zijn wij Es geschapen. el hombre pues creado por Dios De mens is geschapen door God, en la categoría de Dios in God. y le fue dada responsabilidad de ejercitar En aan hem werd verantwoordelijkheden gegeven como agente responsable de Dios als verantwoordelijke mensen van God dominio en la tierra. om hier te regeren op aarde. Dominio en la tierra. Era del hombre, Het was van de mens, delegada por Dios, gegeven door God, la autoridad completa de complete autoriteit, para que representase a Dios gobernando en zodat la ze tierra. God konden vertegenwoordigen. En Entonces hier se op nos aarde hace konden claro regeren. que era lo que Dios quería. Dus het is duidelijk wat God wilde. Podemos ver a Dios maquinando el plan desde el principio. We kunnen God zien die zijn plan bedenkt vanaf het begin. Las cosas que Dios hace a nosotros no nos concuerdan en nuestra cabeza. En de dingen die God doet, zijn soms niet logisch in onze Pero ogen. mientras pasa el tiempo, nosotros nos vamos dando cuenta. Maar terwijl de tijd doorgaat, Y zien cuando wij. miramos atrás podemos decir, En wij naar wow. achter kijken, kunnen we zeggen, wauw. Como decía un comediante dominicano, te la comiste. Wauw, je hebt het helemaal gedaan. El Señor se la comió. De Heer heeft het gedaan. Él sabía paso a paso qué cosa estaba haciendo. Hij wist stap voor stap wat hij aan het doen was. Cuando dice la Biblia en el Génesis, En wanneer de Bijbel in Genesis zegt, capítulo 1, verso 27, hoofdstuk 1, 27, perdón, 26. sorry, Espérese, 26, que Génesis se me cayó. No me aparece en la Biblia. Sería el colmo, ¿no? Dice, hagamos al hombre a nuestra imagen conforme a nuestra semejanza. Y dice el Señor, y señoré. Y señoré. zij moeten heerschappij voeren.
El hombre fue creado para señorear De mens is geschapen om heerschappij te sobre voeren los peces del mar, over de vissen van de las zee, aves de los de cielos, vogels van de las hemel, bestias, over het vee, en toda la tierra over de y hele en todo aarde, animal que se en arrastrara. over alles wat daarop rondkruipt. Al momento en que Dios hizo la creación, Op het moment dat God de mensheid heeft le geschapen, dio al hombre dominio. de creatie maakte, gaf hij de mens heerschappij. Le dio al hombre razón de dominio. Een reden om te heerschappij te kunnen voeren. Si nosotros entendiéramos esto, Als wij dit zouden begrijpen, lo que Dios está haciendo con nosotros, wat God met ons doet, Dios nos está delegando en nuestras manos God geeft in onze handen todo el dominio de la creación. al het heerschappij van de creatie. Pero Dios nos está autorizando a nosotros Maar hij geeft ons ook het recht para Dios hacer esto. om dit te doen. Yo en el cielo, Ik in de hemel, tú en la tierra. jij op aarde. Yo soy el gobernador de todas las Ik ben cosas, de regeerder van pero tú alles, gobiernas por mí en la tierra. maar jij doet het op aarde voor mij. He dicho, Dios ha puesto que nosotros seamos los gobernadores en la tierra. God wil dat wij de regeerders Por eso zijn es que hier la op Biblia aarde. nos llama a nosotros representantes de Dios. Daarom zegt de Bijbel dat wij vertegenwoordigers Nosotros zijn van no God. estamos aquí para adorar Wij bestias. zijn niet hier om beesten te No estamos aquí aanbidden. para suplantar animales por hijos. Of om beesten aan te nemen in plaats Nosotros van estamos kinderen. aquí para gobernar, We zijn hier om heerschappij te voeren. para regir, Om heerschappij te para voeren. representar a Dios En God te en vertegenwoordigen. la creación. In de creatie. Cuando Dios hace esto, Wanneer God dit nos doet, empodera a nosotros, bekrachtigt Hij ons. nos deposita Legt in ons de su gobierno en van nosotros. zijn heerschappij in ons. Y en el momento en que lo hace, En op het moment dat Hij dit doet, Él declara lo siguiente: verklaart Hij het la volgende. única autoridad legal sobre la tierra Het enige wettelijke recht op es aarde el hombre, is de mens. solo el hombre. Alleen de mens. Pero usted y yo sabemos qué pasó después de ahí. Maar u en ik weten wat hierna gebeurde. Entonces, Dus, para el mismo Dios poder arreglar la situación, zodat God de situatie kon regelen. le digo que Dios tiene un plan perfecto desde el Ik siempre. heb gezegd dat God een plan Dios heeft die perfect mismo is. God zelf Se hace hombre wordt mens y viene a morar entre los en hombres komt wonen tussen de y mensen. viene a vivir entre nosotros, con nosotros, Komt wonen tussen ons, met para ons, luego poder decir, om daarna te kunnen zeggen, ahora sí, nu ahora is het sí, zo. abra conmigo su Biblia en Mateo. Laten we Bijbel openen in Matthäus, Mateo capítulo 28, verso 18. hoofdstuk 28, Vaya vers corriendo allá 18. porque aquí terminamos. Mateo capítulo 8, verso 18. Acht of 28? 28, 18. Matthäus 28, 18. ¿Ya lo tiene? Sabiendo pues que la única autoridad legal sobre la tierra es el hombre, Cristo viene a vivir con nosotros, haciéndose hombre, y entonces, cuando el Señor hace lo que tiene que hacer, el Señor aparece a sus discípulos y dice lo siguiente: toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. Ik heb alle Por macht in de tanto, id hemel en op aarde y haced gekregen. discípulos a todas las Ga naciones. dus op weg en Lo maak más alle importante volken que tot mijn podemos ver en leerlingen. todo esto Het es belangrijkste dat we hier kunnen que zien Dios quiere que su reino sea expandido. is dat God wil dat zijn koninkrijk wordt uitgebreid. Cuando Jesús estaba hablando con sus discípulos Wanneer Jezus sprak tot zijn acerca de la discipelen oración, le dijo esto: over aanbidding, cuando oren, oren así. over bidden, zei hij, Padre wanneer je nuestro bidt, que bid estás zo. en los cielos, Vader in de hemel santificado sea tu nombre. is, geheiligd is uw Venga naam. tu reino. Kom tot onze koninkrijk. Jesús todo lo que hablaba era de una sola cosa. Alles waar Jezus het Hablaba over del had, was reino over de het Dios. koninkrijk van God. El reino de Dios estaba en la agenda. Het Punto koninkrijk número van God 1 de was Cristo. in zijn agenda. Solamente del reino. Over het El koninkrijk reino de wat los hij- cielos es semejante a. Het koninkrijk van de hemelen is hetzelfde. El reino de los cielos se parece a. Het koninkrijk van de hemelen Puedo lijkt op. compararlo a. Ik kan het vergelijken met. Jesús dice: Jezus zegt. toda potestad me es dada en el cielo. Alle macht is mij En gegeven. el cielo ya la tenía. In de hemelen had ik die al. En el cielo ya la tenía. In de hemelen had Y ik como die al. nosotros la habíamos perdido, Él tuvo que venir a rescatarla por nosotros, porque nosotros la teníamos en el principio. Wij hadden die in het Hagamos begin. al hombre a nuestra imagen y semejanza y señoree. Pero nosotros perdimos el señorío de Maar la wij hebben die creación. heerschappij verloren. Nosotros nos robaron el señorío de la Het werd creación ons ontnomen.
Y Dios mismo tuvo que descender de nuevo, God zelf moest vivir opnieuw entre komen, nosotros, wonen tussen mostrarnos a nosotros cómo es que tienen que ons hacerse laten las zien cosas. hoe de dingen Y gedaan entonces moeten Dios worden. dice, En dan zegt en la God, forma de Jesucristo, in de vorm van toda Jezus, potestad me es dada en el cielo y en la tierra. macht is mij gegeven Recuerde in de que en el hemel en cielo de nunca la aarde. perdió. In de hemel is hij En nooit el cielo verloren. siempre la tuvo. In de hemel heeft hij het Pero altijd ahora gehad. Él puede decir, Maar nu kan también hij la zeggen, tengo en la tierra. ook op de Y aarde. otra vez el Señor dice lo siguiente, zegt de Heer het por volgende. tanto, id, aleluya, Ga iglesia, dan Dios dus. te ha empoderado de nuevo. En die God heeft El jou Señor weer lo que bekrachtigd. quiere es que nosotros Hij entendamos wil dat wij que begrijpen nosotros somos los que tenemos que expandir el dat wij reino. degene zijn die het Nosotros koninkrijk somos los que moeten tenemos que hacer la uitbreiden. obra que nos toca. Wij moeten het Nos werk toca a doen die nosotros aan ons predicar el ligt. Evangelio, Het is aan ons llevar om la het evangelie palabra te a donde prediken quiera y por en donde quiera, voortbrengen, pasando overal. por, llegando a. Terwijl we langs gaan door, No of te komen bij. detengas. Stop niet. No te detengas. Stop niet, Tampoco te gemeente. junte con gente que te quieren detener. Ga ook niet met mensen om die jou Continúa willen tu laten camino. stoppen. Ga uw Llega weg hasta op. el lugar que Dios te En mandó. kom tot de plek dat God u Imparte el stuurt. Evangelio. Predica el Evangelio. Deel het evangelie met Expande el anderen. reino de Leid Dios. het koninkrijk van Dios God te ha uit. llamado a expandir su God reino. heeft u hiervoor geroepen. Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. Y una vez más nos dice, te empodero de nuevo. Ik bekrachtig, Por tanto, bemachtig id, jou. Ga dus. id, Ga id. dus. Ga dus. Lo que Dios quiere es que no te Wat quedes God wil, sentado, is dat u niet blijft que zitten. llevemos el Evangelio, Dat wij het evangelie que se brengen. expanda su En reino. dat zijn koninkrijk Ponte de wordt pie, uitgebreid. iglesias, aleluya, dale un aplauso.